Haꞈ lo, teˇ g'aˇ le le awˬ pon daꞈ jaˇ ve mvuhˇ shawˉ naꞈ leh, G'uiˬsha g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ pa taw, awˬ bon biˇ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, awˬ lawn peuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi 2021 hk'awꞈ October pa 13 nyi, shiˉ peuˬ shehˆ nyi, mvuhˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ g'a mi la peuˬ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui shehˆ nyi teˇ nyi, shehˆ shawˉ teˇ shawˉ awˬ hk'aw lo teˇ geh nyi ma awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ tuˬ leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu nyiˇ taw cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ teˇ taw lehˬ, Chiˇ mvuh liꞈ k'awˇ, k'awˇ pawˆ biˇ chiˇ mvuh awˬ tawˆ ehˉ te leh nyi. G'uiˬsha-oˬ, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ ngaˬ nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Nawˬ te taˍ ve anˇ tuˬ uiˍ ve kanˉ hk'a peu-eˬ ngaˬ shu htaꞈ k'aoˍ maˍ piˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ htaꞈ pa taw ngaˬ ha lehˬ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. 150 pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh liꞈ awˬ tawˆ ehˉ nyi awˬ hk'aw lo, yawˇ te taˍ ve uiˍ jaˇ daꞈ jaˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ pon yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh-oˬ. Yawˇ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh-oˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha ve bon htaꞈ g'a chiˇ mvuh ve le. Na nyi hkawˇ chi ve htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui bon yehˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, Hallelujah, praise the Lord, God be glory, amen. Haˍleˍluˍyaˍ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh, G'uiˬsha ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ-oˆ, aˍmenˍ k'oˆ leh, tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui k'oˆ ve meh, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve laˇ k'oˆ ve, na nyi hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Haˍleˍluˍyaˍ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh k'oˆ ve meh, G'uiˬsha awˬ tehˬ awˬ na chiˇ mvuh chehˇ-oˬ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve laˇ. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ maˇ chaweh tawˇ chi ve htaꞈ yaw piˇ-a k'o, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ-oˬ ve tehꞈ dawˇ chehˇ ve law. K'oˆ tehꞈ k'o, Haˍleˍluˍyaˍ k'oˆ ve Heˍbrehˇ hkawˇ chaw, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh k'oˆ ve tawˇ piˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh k'oˆ ve kaꞈ Laˇ huˍ hkawˇ k'o, G'uiˬsha haˉ chiˇ mvuh, nawˬ G'uiˬsha haˉ chiˇ mvuh, ngaˬ hui htaꞈ tawˇ piˇ laˇ chehˇ ve tawˇ piˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ. G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ tuˬ htaꞈ maˇ g'a te tuˬ le. Chi pa taw leh, Hallelujah, praise the Lord, God be glory, amen tehꞈ k'oˆ chehˇ ve tawˇ chi teˇ hpaˍ chi a, teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, ngaˬ nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ k'oˆ ve. A lo ngaˬ nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh jaˇ, ngaˬ nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh jaˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi a htoꞈ ma tcuhˉ kuiˬ cawˬ le. Ngaˬ hui awˬ pon tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve. Ngaˬ nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh jaˇ k'oˆ tuˬ maˇ loˍ. A htoꞈ ma k'oˆ tuˬ loˍ le. A lo nawˬ liꞈ hkawˇ teˇ maˬ htaꞈ nawˬ tiꞈ hteˆ leh maˇ k'o nawˬ htaˇ peu htaˇ leh nawˬ k'a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a lo ngaˬ ve nyi ma hk'aw kaꞈ nuˇ ehˍ k'ai ve, a lo g'a dawˇ nawˇ la, a lo mehˆ g'uiˬ g'a pawˇ yaꞈ la k'oˆ ma. Nawˬ liꞈ hkawˇ k'a ve na sha jaˇ k'oˆ ve aꞈ kehˉ, nawˬ liꞈ hkawˇ k'a htaˇ ngaˬ ve nyi ma heuˆ jaˇ leh ngaˬ ve mehˆ g'uiˬ hk'a gaˬ yaꞈ la ve k'oˆ ma k'oˆ piˇ-a k'o, liꞈ hkawˇ k'a shehˍ hpaˇ chiˇ mvuh chehˇ-oˬ ve yoˬ ve, ngaˬ nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ k'oˆ tuˬ maˇ loˍ. Nawˬ ve liꞈ hkawˇ ngaˬ g'a kaˇ ve nyi ma sha jaˇ, awˬ g'aˇ g'a jaˇ k'oˆ ve chi, chi ve awˬ chiˇ mvuh hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh, chiˇ mvuh tehꞈ k'oˆ laˇ, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ ngaˬ chiˇ mvuh ve yoˬ k'oˆ ve chi chiˇ mvuh hkawˇ maˇ heˆ sheˍ. G'uiˬsha chiˇ mvuh gaˇ k'o, a htoꞈ ma ve pa taw G'uiˬsha chiˇ mvuh ve le. G'uiˬsha yaꞈ shawˉ naˆ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ chi ve piˇ laˇ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ ve chaw G'uiˬsha chiˇ mvuh chehˇ ve chiˇ mvuh hkawˇ hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ ve tawˇ hkawˇ chiˇ mvuh hkawˇ ceh tiˉ hpehꞈ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, a htoꞈ ma pa taw g'a chiˇ mvuh ve le. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve chiˇ mvuh liꞈ 150 awˬ tawˆ ehˉ 2 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, yawˇ te taˍ ve uiˍ jaˇ daꞈ jaˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ pon yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh-oˬ. Yawˇ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh-oˬ. A htoꞈ ma chiˇ mvuh k'oˆ le k'o, G'uiˬsha te taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ a htoꞈ ma ve le. Mehˆ shiˍ hpaw k'oˆ chehˇ ve ngaˬ k'oˆ ve G'uiˬsha chiˇ mvuh htaˇ, G'uiˬsha a htoꞈ ma te taˍ ve le. Uiˍ jaˇ ve kanˉ a htoꞈ ma te poˬ le. Nawˬ mehˆ shiˍ maˇ hpaw nyi leh maˇ mawˬ la, G'uiˬsha te taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ chiˇ mvuh tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ sheh k'awˇ pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh awˬ tawˆ ehˉ 1 leh 2 awˬ hk'aw lo g'aꞈ k'oˆ taˍ ve, G'uiˬsha-oˬ, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Nawˬ te taˍ ve anˇ tuˬ uiˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ ngaˬ shu htaꞈ k'aoˍ maˍ piˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha te-a ve teˇ hpaˍ awˬ pon mehˆ shiˍ kaꞈ hpaw leh laꞈ sheh kaꞈ htawˇ leh chiˇ mvuh g'a tuˬ awˬ pon chiˇ mvuh shehˍ hpaˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve. Yaꞈ pa taw G'uiˬsha htaꞈ a htoꞈ ma pa taw ngaˬ hui chiˇ mvuh tuˬ cawˬ le tehꞈ k'oˆ htaˇ, teˇ maˬ mvuhˇ naw miˬguiˬ sha hpaꞈ laˬ hpaꞈ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha yawˇ te hpanˍ taˍ ve pa taw, G'uiˬsha chiˇ mvuh tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve chaw ceuˬ ve kanˇ puiˉ kanˇ laˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha lehˬ mvuhˇ hpanˍ miˬ hpanˍ shehˍ hpaˇ yoˬ tehꞈ yonˍ ve pa taw, Laˇ huˍ yaˇ teˇ ceuˬ kaꞈ hpanˍ ceˬ ve htaꞈ yonˍ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ pon haˍ kuiˬ ပြဿနာ pa haˉ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ chaw teˇ hpaˍ hpaˍ hpanˍ ceˬ taˍ ve htaꞈ maˇ yonˍ ve oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ cawˬ ve, yawˇ hk'aw yawˇ hpehꞈ la ve, yawˇ hk'aw yawˇ cawˬ la ve, awˬ yanˇ maw laˇ yawˇ hk'aw teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ la ve, tawˇ paˉ k'o chaw yaˇ k'oˆ ve chaw, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ k'o, mawꞈ lonˉ aꞈ te leh awˬ meuˇ awˬ meuˇ awˬ meuˇ meuˇ te pa leh chaw hpehꞈ la ve k'oˆ ve cawˬ ve chi hk'e, seˉ kehˉ seˉ kehˉ k'o naˉ teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ gu hk'e teˇ hk'ehꞈ pa leh evolution hpehꞈ ve k'oˆ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ cawˬ ve kaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chaw G'uiˬsha hpanˍ ceˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ haꞈ yuˬ-a ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ pa taw, mvuhˇ naw ma kaꞈ miˬ naˆ ma kaꞈ G'uiˬsha te taˍ ve yoˬ. Laˇ huˍ yaˇ ve kanˇ puiˉ kanˇ law awˬ hk'aw lo kaꞈ, g'uiˬ yaˇ mvuhˇ hpanˍ ve sha yaˇ miˬ hpanˍ ve k'oˆ ve, awˬ lawn k'o, awˬ ceh awˬ ceh tiˉ yehˇ ve mvuhˇ naw miˬguiˬ yehˇ ve caˬ nuˇ caˬ peh k'oˆ yawˇ ve chi awˬ paˍ awˬ ma, hehˉ paˍ kaꞈ yin yan k'oˆ ve chi htaꞈ yehˇ ve k'oˆ hk'e le awˬ paˍ awˬ ma, G'uiˬsha chi hk'e te ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yehˇ ve na mvuhˇ naw miˬguiˬ htaꞈ G'uiˬsha te hpanˍ taˍ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ teˇ nyiˇ awˬ hk'aw lo g'aw nyi htaˇ maˇ k'oˆ, k'awˇ chi hkawꞈ pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh leh awˬ tawehˇ awˇ leh hkawꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha lehˬ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw yawˇ htaꞈ g'aˇ hteꞈ chiˇ mvuh cawˇ ve yoˬ. Awˬ nu ve G'uiˬsha hk'a peu-eˬ aꞈ kehˉ yawˇ htaꞈ yawˆ yan cawˇ ve yoˬ. Awˬ nu ve chaw ceuˬ teˇ hpaˍ ve G'uiˬsha lehˬ, shaˉ hoꞈ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha lehˬ mvuhˇ naw ma htaꞈ te hpanˍ taˍ ve yoˬ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ leh kanˇ paˆ teˇ ceuˬ yawˇ geh lo hk'a caw zuhˉ cawˬ taˍ ve yoˬ. Yawˇ ve bon yehˬ hk'aw lo awˬ g'euˆ ba chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha hpanˍ ceˬ taˍ ve hpanˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve awˬ lawn maˇ k'oˆ, 121 pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh tawehˇ nyi awˬ hk'aw lo, ngaˬ htaꞈ ga laˇ shehˍ hpaˇ lehˬ, miˬguiˬ mvuhˇ naw htaꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Hk'e pa taw G'uiˬsha g'a chiˇ mvuh ve le k'o, G'uiˬsha hpanˍ ceˬ ve, G'uiˬsha hpanˍ ceˬ ve awˬ nyi, G'uiˬsha hpanˍ ceˬ ve miˬguiˬ, G'uiˬsha hpanˍ ceˬ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ceh ngaˬ hui chehˇ leh a shaꞈ g'a teꞈ ve. Chaw yaˇ awˬ maˇ hpanˍ puiˉ te tawˆ puiˉ ve ceh le, creator leh inventor pehˬ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ cawˬ la tuˬ te ve, te tawˆ paˍ k'oˆ ve chaw cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ leh k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ te ve chaw yaˇ, maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ cawˬ la tuˬ te ve awˬ G'uiˬsha. Chi pa taw yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui mehˆ shiˍ mawˬ ve awˬ ceuˬ maˇ mawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ hk'a cawˬ ve k'oˆ ve chaw, yawˇ hk'aw yawˇ cawˬ la ve maˇ heˆ. G'uiˬsha te hpanˍ taˍ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ pon G'uiˬsha bon htaꞈ ngaˬ hui chiˇ mvuh tuˬ ve chi anˇ tuˬ uiˍ jaˇ, anˇ tuˬ uiˍ jaˇ. G'uiˬsha anˇ tuˬ uiˍ jaˇ. G'uiˬsha te ve teˇ ceuˬ anˇ tuˬ uiˍ jaˇ. Ca k'oˆ leh kaꞈ maˇ peuˬ. Miˬguiˬ chi ve g'uiˇ cawˬ ve ceˇ. Teˇ g'aˇ kaꞈ miˬguiˬ htaꞈ maˇ ce k'ai tuˬ, miˬguiˬ hk'aw, miˬguiˬ chawꞈ ve awˬ g'aˇ, gravity tehꞈ k'oˆ miˬguiˬ chawꞈ ve teˇ ceuˬ cawˬ pa taw, chi hkui ngaˬ choˬ kaˬ lo huˉ a ve maˇ paiˍ ve, htaꞈ ma taw maˇ paiˍ ve le. Miˬguiˬ chawꞈ tiꞈ a ve ceˇ. Miˬguiˬ maˇ chawꞈ la k'o, chaw yaˇ chi oˇ co mvuhˇ hpeꞈ hk'e te taˆ e tuˬ ve, co ha pa hk'aw taˆ e ve chaw teˇ hpaˍ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ taˆ e ve chaw teˇ hpaˍ k'o mawˬ mehˆ laˇ, co hk'oˆ gaˬ k'o mvuhˇ haw maˇ cawˬ kuiˬ gaˬ k'o, poˬ peˇ poˬ la kaˬ lo yawˇ hk'aw yawˇ nawˇ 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 te toˇ chehˇ ve, miˬguiˬ chawꞈ ve awˬ g'aˇ maˇ cawˬ ve coˇ gaˬ k'o, chi pa caꞈ poˬ teˇ ceuˬ kaꞈ, shaˍ poˬ mvuh k'o shaˍ gehˬ ve, maˇ poˬ mvuh ve k'o miˬguiˬ chawꞈ ve awˬ g'aˇ cawˬ ve pa taw maˇ gehˬ. Oˇ, mvuhˇ jaˇ kuiˬ lo gaˬ k'o miˬguiˬ chawꞈ ve awˬ g'aˇ i a laˇ kuiˬ gaˬ k'o, caꞈ poˬ lonˉ chi vaiˇ jaˇ ve pa taw, yaꞈ nyi mvuhˇ hpeꞈ lo poˬ toˇ ve caꞈ poˬ lonˉ teˇ hpaˍ, teˇ mvuhˇ teˇ mvuhˇ miˬ hpanˍ toˇ ve, mvuhˇ hpanˍ miˬ hpanˍ toˇ ve gehˬ jaˇ ve k'o, k'oˆ gaˇ ve awˬ G'uiˬsha mvuhˇ naw miˬguiˬ htaꞈ te hpanˍ leh cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw ca dawˇ nyi a k'o, anˇ tuˬ deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Mehˆ shiˍ mawˬ ve g'a k'oˆ k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh htaˇ, laˇ tsuhˇ g'uiˬ nyi htaꞈ hk'aˬ hk'e te hpanˍ tuˬ dawˇ maˇ tawˆ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha nyiˇ hkoˇ hpehꞈ leh goˇ leh hk'awꞈ g'a k'ai ve, iˉ kaˆ maˇ cawˬ k'o iˉ kaˆ g'a dawˬ tuˬ dawˇ maˇ tawˆ. Haˉ hpawˇ aꞈ dawˆ a leh haˉ hpawˇ aꞈ tawˇ piˇ leh, haˉ hpawˇ hk'aw iˉ kaˆ tawˆ la ve k'o, maꞈ bawˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ nyi loꞈ e la pa taw mvuhˇ nyi awˬ nawˬ jehˇ a sheˍ. A ja lo k'o hk'oˆ jehˇ a, jehˇ a k'oˆ leh mvuhˇ nyi kaꞈ jehˇ ve chi hk'e ve teˇ hpaˍ, aˬ miˍ beuˬ hpfuh awˬ hk'aw lo baˬ keu piˇ-oˬ ve kaꞈ, aˬ miˍ maˇ toꞈ toꞈ e te leh chaw shehˆ g'aˇ baˬ keu ve awˇ g'aˇ chehˇ ve, awˇ g'aˇ teˇ g'aˇ lehˬ yawˇ hui ve G'uiˬsha yoˬ k'oˆ ve hk'e le. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha k'oˆ ve chaw yaꞈ nyi hpanˍ ceˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ la, hpanˍ ceˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh chaw yaˇ htaꞈ naˬ tuˬ te kaꞈ G'uiˬsha yawˇ chehˇ leh haꞈ shaˉ la k'o, teꞈ chiˉ kaꞈ te maˇ g'a k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chaw G'uiˬsha cawˬ ve pa taw miˬguiˬ chi cawˬ ve, G'uiˬsha maˇ cawˬ k'o miˬguiˬ maˇ cawˬ g'a. K'o miˬguiˬ chi cawˬ leh yeˬ chehˇ ve k'oˆ chaw G'uiˬsha cawˬ chehˇ leh haꞈ shaˉ chehˇ pa taw yeˬ chehˇ ve, chi ve lehˬ anˇ tuˬ hpehꞈ ve, anˇ tuˬ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha bon aꞈ G'uiˬsha te hpanˍ ve teˇ hpaˍ nyi a k'o, anˇ tuˬ uiˍ jaˇ ve pa taw, chiˇ mvuh k'o chehˇ ve le. Anˇ tuˬ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha chiˇ mvuh ca k'oˆ leh maˇ peuˬ. G'uiˬsha bon chiˇ mvuh tuˬ loˍ ve, nyiˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma pa taw chiˇ mvuh le k'oˆ k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ngaˬ hui awˬ pon dawˇ nyi leh kanˉ hk'a gu teh leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ pon chiˇ mvuh k'oˆ ve. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw g'a k'oˆ k'o, Aˍbraˍhanˍ htaꞈ leuˆ yuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ nawˬ aꞈ chaw ceuˬ lonˉ hpehꞈ la tuˬ ve, mvuhˇmiˬ chi nawˬ ve hpehꞈ la tcuh laˇ tuˬ ve, Aˍbraˍhanˍ G'uiˬsha piˇ a ve ka tiꞈ chi biˇ la tuˬ awˬ pon, Aˍbraˍhanˍ, Iˉcaˆ, Yaˍkoˆ te leh Yoˇsehꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ chehˇ leh oˇ kaˬ lo awˬ ha hk'awꞈ hpaˇ awˬ ciˍ te hehˉ puiˉ hk'awꞈ awˬ ciˍ k'awꞈ te tawˆ leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ k'awꞈ gaˬ la leh, awˬ hk'awꞈ nawˉ jawˇmawˇ Sawˉluꞈ jawˇmawˇ Daˍviˆ tehꞈ jawˇmawˇ mvuhˇmiˬ k'awꞈ hpehꞈ leh oˇ Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ lo shu ceˬ g'a te k'ai ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ ve, awˬ nyi awˬ haˉ chi hk'e teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ la tuˬ k'oˆ ve chi, G'uiˬsha yawˇ htaiˍ hk'awꞈ ve kanˉ awˬ hk'aw lo keu taˍ leh te taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ co-e k'o, Aˍbraˍhanˍ piˇ taˍ ve ka tiꞈ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui awˬ hk'aw lo k'awꞈ biˇ la tcuh laˇ ve k'o, G'uiˬsha gu taˍ ve kanˉ hk'aˇ leh G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, G'uiˬsha te laˇ ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ awˬ pon G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˇ ve 1 maˬ ka naˉ 68 leh 75 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ lawn htaꞈ Luˉkaꞈ bvuhꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu taw chi teˇ taw htaꞈ kaꞈ yawˇ bvuhꞈ keu taˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. 68 te leh 70 hpaˇ awˬ g'aw nyi k'o g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Zaˍhkaˍriˆ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yaw leh chiˇ mvuh ve, Iˉsaˍreˍlaˆ ve G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh awˬ lawn k'o, yawˇ ve chaw ceuˬ htaꞈ yawˇ ca nyi la leh htaiˍ hk'awꞈ piˇ peuˬ. Yawˇ ve awˬ ceˬ paˍ Daˍviˆ ve yehˬ awˬ hk'aw lo yawˇ ngaˬ hui htaꞈ, yawˇ ngaˬ hui awˬ pon kanˇ paˆ uiˍ ve htaiˍ hk'awꞈ paˍ htaꞈ tawˆ la piˇ peuˬ. Yaꞈ sheh ngaˬ teˇ naꞈ htaˇ k'oˆ a ve hk'e le yoˬ. Maˇ g'aw leh nawˬ hk'aˇ nawˬ k'awꞈ g'aw nyi sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve kanˉ yawˇ ka tiꞈ k'oˆ a ve, yawˇ ka tiꞈ piˇ a ve hk'e le, teˇ maˬ kaꞈ maˇ te luˬ leh awˬ leh meuˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh te biˇ laˇ ve awˬ pon, chi hk'e te laˇ ve G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh k'oˆ ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o, canˇ paˍ teˇ hpaˍ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ ve leh, naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ dawˇ haˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ ve awˬ pon G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh tehꞈ k'oˆ ve chiˇ mvuh hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Tawˆ k'ai ve ka naˉ 15 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, laꞈ sheh laˇ tsuhˇ g'uiˬ nyi htaꞈ hpanˍ chiˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ponˬ chiˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ ve maꞈ bon maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'aw k'a suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Moˉseˍ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve chiˇ mvuh hkawˇ chi tawˆ k'ai ve 15 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Htaꞈ pa taw Moˉseˍ meh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh le k'o, G'uiˬsha te taˍ peuˬ ve htaꞈ mehˆ shiˍ nyi mawˬ a leh chi hk'e te laˇ ve pa taw k'oˆ leh G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Tawˆ k'ai ve ka naˉ ve 15 htaꞈ ngaˬ hui teˇ taweh g'aw nyi a le. G'uiˬsha lehˬ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh, iˉ mvuhˇ leh iˉ mvuhˇ ciˇ shehˍ hpaˇ hui htaꞈ laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'aw yuˬ baˬ peuˬ ve pa taw, yawˇ htaꞈ k'a muiˬ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ ve g'aˇ va kuiˬ hpehꞈ leh, ngaˬ htaꞈ ponˬ laˇ shehˍ ve shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve pa taw, yawˇ lehˬ ngaˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ leh, ngaˬ yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh piˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ lehˬ ngaˬ ve Awˬ pa G'uiˬsha hpehꞈ leh, yawˇ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve a, G'uiˬsha yawˇ hui mehˆ g'uˇ suhˍ lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ maꞈ, Eˇjiˇtuꞈ chaw maꞈ poˍ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ iˉ kaˆ hk'aw k'a pehˍ piˇ ve, canˇ paˍ teˇ hpaˍ te luˬ piˇ ve, mehˆ hk'oˆ hk'a dehꞈ mawˬ ve pa taw, G'uiˬsha ponˬ laˇ ve htaꞈ Moˉseˍ kaꞈ k'a chiˇ mvuh ve hk'e le ngaˬ hui kaꞈ mehˆ shiˍ hpaw a leh, g'a ponˬ ve awˬ pon, meuꞈ ve kaˆ ve g'a ponˬ mehˍ G'uiˬsha tiˉ k'o awˬ shiˍ awˬ nu awˬ suhˉ g'a ve pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ k'oˆ leh chiˇ mvuh ve hkawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo loˍ ve yoˬ. Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ 38, 10 leh 20 awˬ hk'aw lo g'aw nyi htaˇ kaꞈ, Heˍsaˍkiˆ jawˇmawˇ naˬ jaˇ leh suh la paˇ neˇ, G'uiˬsha k'aꞈ g'a suh tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htawˇ, venˇbaˆ dawˇ hpfuh leh k'awꞈ lawˬ hkawˇ htaˇ 15 hk'awꞈ a shaꞈ k'awꞈ caˉ piˇ htaˇ, suh ve naˬ ve awˬ hk'aw lo g'a ponˬ ve pa taw G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve k'a muiˬ hkawˇ Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ 38, 10, 20 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ na-e tcuh laˇ ve pa taw, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve, htaꞈ ma pa taw G'uiˬsha bon g'a chiˇ mvuh le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ canˇ paˍ laꞈ sheh hk'aw ponˬ laˇ ve, naˬ gawˬ dawˇ haˍ kuiˬ awˬ hk'aw ponˬ laˇ ve, chi hk'e te laˇ ve awˬ G'uiˬsha hpehꞈ pa taw G'uiˬsha chiˇ mvuh tehꞈ k'oˆ chehˇ ve. Awˇ maˬ teˇ maˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ chehˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ chehˇ ve leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ chehˇ ve awˬ pon G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh. Teˇ naꞈ htaˇ k'oˆ taˍ ve hk'e G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ uˉ peunˍ chehˇ ve, haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve, G'uiˬsha kanˉ te chehˇ ve htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ yeˬ teˇ yeˬ yeˬ la tuˬ awˬ pon, yawˇ hk'aw lo haw ve chiˆ ve gawˬ ve, mvuhˇ yeˬ g'uiˬ nehˆ ve hk'aˬ ma loˍ le ngaˬ hui maˇ shiˍ. Ngaˬ hui te keu ve teˇ shiˍ ve, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha oˇ ve hk'a hawˍ-e te taˍ ve. Tawˇ pa haˉ k'oˆ k'o, G'uiˬsha chi ngaˬ hui teˇ hkui huˉ a leh shaˉ g'awˬ chehˇ ve chi oxygen tehꞈ k'oˆ ve mvuhˇ haw teˇ ceuˬ yoˬ. Oˬ htuˇ le, oxygen k'oˆ ve mvuhˇ haw chi teˇ ceuˬ chi ve htaꞈ ngaˬ hui g'awˬ chehˇ ve chi ve htaꞈ leuˉ leh maˇ la laˇ k'o hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le. Maˇ laˇ k'o maˇ hpehꞈ, k'awꞈ yawˇ a laˇ k'o, k'awꞈ yawˇ a laˇ kaꞈ ngaˬ hui shaˉ g'awˬ maˇ g'a-oˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui haw ve chiˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve, awˬ to hk'aw lo kaꞈ haw ve chiˆ ve, chiˆ ve cawˬ ve naˉ, Fahrenheit 100 hk'a gaˬ cawˬ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. 94, 95, 96, 97, 98 hk'a gaˬ cawˬ tuˬ naˉ, Fahrenheit haw ve chiˆ ve. Chi pa taw awˬ baˬ haw ve chiˆ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui awˬ to hk'aw haw chiˆ ve hawˍ ve pa taw hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ baˬ chi 104, 105 hk'a gaˬ taˆ e a laˇ k'o, ngaˬ hui chehˇ maˇ g'a-oˬ. Chi pa taw mvuhˇ nyi hk'aˬ ma chiˆ kaꞈ ngaˬ hui a awˬ baˬ chiˆ ve haw ve Fahrenheit 100 ngaˇ teˇ ha teˇ chi hk'a gaˬ maˇ taˆ e tuˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ chehˇ. Mvuhˇ nyi ngaˬ hui hk'aˬ ma chiˆ k'oˆ kaꞈ, mvuhˇ nyi ngaˬ hui geh lo maˇ gaˬ la tuˬ awˬ pon, po hpeˇ poˬ laꞈ kaˍ k'oˆ ve space le ha nehˬ chi ve tawˍ laˇ ve pa taw, chaw kaˬ lo hpaˍ maˇ laˬ leh, ngaˬ hui geh k'o hk'e ceh chiˆ jaˇ ve maˇ gaˬ la. A shu teˇ ve le, G'uiˬsha tiˉ te taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha te taˍ ve yoˬ. Chi pa taw, mvuhˇ haw maˇ k'oˆ, haw ve gawˬ ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ g'a lawꞈ lawꞈ ve htaꞈ G'uiˬsha hk'a dehꞈ yuˬ leh te taˍ ve pa taw, ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha yawˇ haꞈ shaˉ chehˇ ve, awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, awˬ yanˇ cawˇ cawˇ awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ piˇ laˇ ve, mvuhˇ naw miˬ G'uiˬsha hpaˍ laˬ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ hpanˍ leh te teh peuˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ, awˬ leh meuˇ chaw yaˇ hpanˍ ve. Htaꞈ ma pa taw le, chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ a laˇ k'o, caˇ cawˇ ve, hk'aˬ ca yuˬ caˇ tuˬ le, maˇ cawˬ maˇ cawˬ pa taw, caˇ tuˬ awˉ lawˉ te hpanˍ ve, suhˆ cehˬ teˇ hpaˍ, to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ hk'a loˍ ve, chaw yaˇ hk'a loˍ ve hk'a peu-eˬ te hpanˍ peuˬ sheˍ htaˇ, ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ te hpanˍ ve. Eˍdenˍ hkuˇ hk'aw chehˇ hk'a peu-eˬ caˇ hpehꞈ ve mehˍ k'oˆ ve caˇ tcuh laˇ ve mehˆ laˇ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ leh caˍ laˇ taw laˇ ve k'oˆ ve chaw, hk'a biˇ te teh taˍ peuˬ ve yoˬ. Chaw bawˬ maˇ heˆ k'o awˬ maˇ meuꞈ. Mvuhˇ hpe lo ponˬ ve ngaˆ teˇ hpaˍ nehˉ awˬ, caˬ maˇ te caˬ hpeh caˬ lawˬ maˇ cawˬ kaꞈ, yawˇ awˬ pon teˇ nyi pon teˇ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ G'uiˬsha piˇ chehˇ ve. Chaw bawˬ teˇ hpaˍ ceh yehˬ miˉ a shuˍ ve, yehˬ miˉ a yehˬ miˉ a dawˆ nehˉ k'o, chaw hpaˇ k'o chaw hpaˇ iˉ ehˍ, chaw hpaˇ chehˇ chaw hpaˇ iˉ ehˍ, chaw hpaˇ chehˇ. Chaw bawˬ aꞈ kanˉ taˇ tcuh ceˇ. Nawˬ mvuhˇ hk'awˇ nuˬ ve ceh yoˬ k'oˆ ve, nawˬ aꞈ k'awꞈ te shoˍ shaꞈ laˇ ceˇ. Chaw bawˬ aꞈ kanˉ tcuh k'o ciˍ hkehˇ ve ceˇ, mvuhˇ hk'awˇ nuˬ ve ceˇ, Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ, tawˇ naˉ liꞈ hk'aw bvuhꞈ ve le. Chaw bawˬ maˇ heˆ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon k'o, g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ k'oˆ ve chaw maˇ haˍ. Leuˉ leh coˇ caˇ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, awˬ pon awˬ leuˉ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve htaꞈ g'a ve. Chi pa taw chi hk'e ngaˬ hui kanˉ te k'o te ve hk'e le g'a g'a la ve awˬ bon g'a ve k'oˆ chi hk'a peuˬ chaw, G'uiˬsha te pa taw G'uiˬsha-oˬ, nawˬ chi hk'e te laˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ tehꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha chiˇ mvuh chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'aˬ htaˆ kaꞈ caˇ tuˬ cawˬ chehˇ ve, ngaˬ hui G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve chi ve teˇ hpaˍ awˬ pon G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ loˍ ve, awˬ leh meuˇ ngaˇ maˬ teˇ maˬ k'o hk'a leh, ngaˬ hui te ve hk'e G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ ve pa taw kaꞈ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ cawˬ ve yoˬ. Mui caˇ vaˇ caˇ paˍ teˇ hpaˍ, nawˬ heh mehˇ ve yoˬ. Nawˬ caˬ te ve tuˉ yoˬ cawˇ a. G'uiˬsha lehˬ miˬ chuˇ htaꞈ yuˬ fiˍ a laˇ leh mvuhˇ yeˬ htaꞈ maˇ laˬ piˇ k'o, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ maˇ peˍ maˇ pa laˇ k'o, nawˬ te keu ve chi a htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ le. Teˇ maˬ kaꞈ yeˬ la tuˬ maˇ heˆ, yeˬ la kaꞈ daꞈ la tuˬ maˇ heˆ. Miˬguiˬ awˬ chu kaꞈ maˇ taˆ la k'o, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ kaꞈ haw ve chiˇ ve kaꞈ hawˍ ve hk'e le maˇ te teh laˇ k'o, awˬ poˍ lonˉ chiˆ jaˇ laˇ k'o nawˬ e tuˬ yoˬ. Awˬ poˍ lonˉ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ laˇ k'o, iˉ kaˆ lonˉ lehˬ meh uˍ pehˍ lonˉ hpehꞈ leh suh tuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chi a, oˇ hk'e maˇ te laˇ. Nawˬ hkeuꞈ leh nawˬ coˇ caˇ leh te k'o, nawˬ te k'o nawˬ htaꞈ g'a keunˍ ve awˬ bon G'uiˬsha nawˬ htaꞈ piˇ laˇ chehˇ ve. G'uiˬsha hkeu a laˇ k'o, ngaˬ hui a htoꞈ ma te g'a tuˬ le, teˇ chiˉ kaꞈ te maˇ g'a. 2 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 1, 21 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Giˉlaˍbawˇ k'oˆ ve hk'aw teˇ maˬ cawˬ ve, jawˇmawˇ Sawˉluꞈ leh yawˇ ve yaˇ paˍ Yawˇnaˍtanˍ leh yawˇ ve awˬ kaˍ awˬ nu ve yaˇ teˇ hpaˍ, maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ oˇ kaˬ lo Hpiˇliˇtiˆ chaw maꞈ bawˆ daꞈ leh oˇ kaˬ lo suh ve, oˇ kaˬ lo suh leh oˇ kaˬ lo sheˆ a ve, oˇ suhˍ sheˆ a ve pa taw, Daˍviˆ jawˇmawˇ Giˉlaˍbawˇ hk'aw ceˬ g'uiˬ g'a taˇ yaꞈ la piˇ k'oˆ leh hkeu aˉ ve tawˇ hkawˇ chi a. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ k'oˆ ve chaw teˇ caˇ hk'a caˇ ve miˬguiˬ hk'oˆ naˍ baꞈ teˇ awˬ hk'ehꞈ mvuh jaˇ leh, shehˇ shiˍ de awˬ hk'aw lo kaꞈ haˉ pui de awˬ hk'aw lo teˇ caˇ g'a ve chaw hpehꞈ kaꞈ, Giˉlaˍbawˇ k'oˆ ve hk'aw teˇ hk'aw a ca teˇ caˇ maˇ g'a ceˇ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha awˬ yeˬ teˇ hpaˍ yeˬ tuˬ ve a hkaw-anˬ maˇ piˇ-oˬ ve hk'aw hpehꞈ pa taw, hk'aw yeˬ lawˬ yeˬ teꞈ chiˉ kaꞈ te teꞈ maˇ g'a-o ve, hk'aˬ ma coˇ caˇ leh te kaꞈ maˇ hpehꞈ g'a-o ve. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha a hkaw-anˬ maˇ te, G'uiˬsha kanˉ maˇ te-o ve oˇ kaˬ lo hk'aw oˇ ve htaꞈ hk'aw yeˬ lawˬ yeˬ hk'aw nyi law nyi hpehꞈ tcuh piˇ-a ve tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve a, ngaˬ hui hk'aˬ ma te kaꞈ G'uiˬsha kanˉ maˇ te leh G'uiˬsha hkeu a laˇ k'o, teꞈ chiˉ kaꞈ awˬ bon maˇ g'a ve pa taw, G'uiˬsha ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ maˇ tawˍ laˇ ve awˬ hk'oˆ, ngaˬ hui te aˉ k'o mvuhˇ hpeuꞈ k'o zuhꞈ ve, G'uiˬsha awˬ mvuhˇ hpeuꞈ kaꞈ maˇ zuhꞈ zuhꞈ kanˉ te ve pa taw, awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a ve. Chi pa taw G'uiˬsha nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Caˬ nuˇ caˬ peh hk'e le hk'aˬ nyiˇ nyi ngaˬ geh heh g'a htu la le, hk'aˬ nyiˇ nyi heh g'a mehˆ la le, hk'aˬ nyiˇ ngaˬ geh kanˉ g'a ca te la le tehꞈ nawˬ ca k'oˆ ve k'o lehˬ, nawˬ caˬ nuˇ caˬ peh hpehꞈ tuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ nawˬ zuhꞈ muiˉ k'a kaꞈ yawˇ maˇ k'a leh yawˇ kanˉ te chehˇ ve chi pa taw, ngaˬ hui hk'a te ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha piˇ laˇ ve pa taw, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh tehꞈ k'oˆ chehˇ ve chi pa taw, yaꞈ nyi a htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha bon g'a chiˇ mvuh tuˬ le. G'uiˬsha hpanˍ ceˬ laˇ ve, mvuhˇ hpanˍ miˬ hpanˍ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha te taˍ ve pa taw chiˇ mvuh. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ ve, htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, yawˇ ka tiꞈ te ve hk'e le ngaˬ hui htaꞈ hk'a biˇ te biˇ laˇ ve pa taw G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh. Ngaˬ hui a caˇ paˍ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo ponˬ laˇ ve, ngaˬ hui a naˍ kuiˬ gawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo gu na-e laˇ ve, awˬ hk'oˆ kaꞈ, Faꞈ ehˉ ngaˆ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ meuꞈ suh tcuh ve aꞈ kehˉ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ haꞈ jaˇ ve pa taw hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ leh, ngaˬ hui awˬ pon lawˬ ve awˬ bon teˇ ceuˬ piˇ laˇ ve, teˇ ceuˬ le le piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ maˬ ngaˬ hui hk'a te ve hk'a peu-eˬ awˬ bon g'a tuˬ awˬ pon G'uiˬsha leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ kanˉ te leh ngaˬ hui geh awˬ bon te laˇ chehˇ ve chi teˇ hpaˍ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh. Chi pa taw G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha te taˍ peuˬ ve anˇ tuˬ uiˍ ve chi teˇ hpaˍ awˬ pon shu htaꞈ hto piˇ-oˆ. G'aw nyi leh chiˇ mvuh-oˆ tehꞈ, yaꞈ nyi awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi ngaˬ hui k'awꞈ g'a peuˬ pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw hk'a biˇ cawˬ chehˇ taˍ ve pa taw, a shu teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ chiˇ mvuh mvuh-ehˍ maˇ te chehˇ leh, G'uiˬsha mvuhˇ hpanˍ miˬ hpanˍ ve, G'uiˬsha hpanˍ ceˬ taˍ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teꞈ chehˇ leh, yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui nawˇ la taˍ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui g'a nawˇ la ve chi G'uiˬsha mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ htaꞈ te hpanˍ ve pa taw, ngaˬ hui g'a nawˇ la teˇ ceuˬ hpehꞈ leh, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ ve awˬ meh htaꞈ kuˬ leh bon g'a lawˬ ve chi ve kaꞈ, nawˬ leuˆ yuˬ taˍ ve Aˍbraˍhanˍ htaꞈ cuˇ leh nawˬ awˬ bon naꞈ piˇ ve chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ bon k'awꞈ g'a ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo te biˇ laˇ ve awˬ bon pa taw, nawˬ ve ka tiꞈ nawˬ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a ve yoˬ. Mvuhˇ lawꞈ k'aw htaˇ mvuhˇ nyi g'euˆ htaꞈ cuˇ leh haiˬ ve canˇ paˍ maˇ k'oˆ, mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ naˆ hoꞈ ve htaꞈ cuˇ leh neˇ haiˬ Saˍtanˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui htaꞈ maˇ g'a te luˬ tuˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ ve, naˬ ve gawˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ na-e tcuh laˇ ve, canˇ paˍ ve va awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ tcuh laˇ ve awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ ve, uˉ peunˍ laˇ ve leh ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon teˇ ceuˬ le le te laˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ bon g'a hpehꞈ tuˬ ve awˬ bon caw shehˍ hpaˇ G'uiˬsha, awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui geh gaˬ la tuˬ awˬ pon te laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha, nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ lawn chi teˇ hpaˍ ceh tiˉ maˇ heˆ, ca k'oˆ leh maˇ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ ve, nawˬ daꞈ jaˇ ve anˇ tuˬ uiˍ ve awˬ bon hk'a biˇ cawˬ ve, G'uiˬsha te taˍ ve anˇ tuˬ uiˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ pon yaꞈ nyi ngaˬ hui mawꞈ k'aw ngaˉ leh chiˇ mvuh chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha haꞈ yuˬ laˇ sheˍ. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi awˬ pon kaꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ g'euˆ cawˬ ve mvuhˇ lawꞈ k'aw ve awˬ yanˇ, tanˇ vaˇ ve awˬ yanˇ, teˇ nyi ma ngaˬ hui toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve, kanˉ te ve, aˉ hk'aw g'a chehˇ ve, hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ g'a te htawˇ maˇ k'oˆ, a shaꞈ mawˇ jaˇ ve aˬ poˍ a pi teˇ hpaˍ yehˬ hk'aw chehˇ chehˇ ve, naˬ ve gawˬ ve pa taw yehˬ hk'aw chehˇ g'a chehˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, g'a toˇ g'a yiˬ g'a k'ai g'a laˬ ve g'a henˇ g'a juˬ chehˇ ve yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ, loˍ cawˇ ve awˬ to chehˇ sha ve, nyi ma dawˇ sha ve, caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve, G'uiˬsha ve ka tiꞈ awˬ hk'aw nyi hk'aˇ suh ha lehˬ ve teˇ ceuˬ leh, G'uiˬsha te taˍ ve anˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nyi leh chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ tcuh laˇ-oˆ. G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh hkawˇ maˇ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ, a shu yawˇ zuhꞈ nawˇ la ve awˬ pon ceh kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ uiˍ jaˇ-oˬ ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh, G'uiˬsha te taˍ ve anˇ tuˬ uiˍ ve htaꞈ chiˇ mvuh g'a ve yaˇ paˍ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon leh, chiˇ mvuh ve hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh hkawˇ yaw piˇ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ hpehꞈ leh, G'uiˬsha ve awˬ bon hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'a chehˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ hpehꞈ piˇ-oˆ. Haˍleˍluˍyaˍ, G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ co co awˬ meh cawˬ piˇ-oˆ. Haˍleˍluˍyaˍ, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon uiˍ jaˇ ve ngaˬ htaꞈ te peuˬ-oˬ. Haˍleˍluˍyaˍ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui hk'a biˇ g'a taˍ peuˬ. Yawˇ ve bon htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh chiˇ mvuh leh, G'uiˬsha htaꞈ awˬ meh cawˬ piˇ. Teˇ nyi k'awꞈ ha k'awꞈ chi shehˍ jaˇ, shaˍ laꞈ lawˬ ma teˇ chaˇ teˇ jaˇ, G'uiˬsha shawˍ ve kanˉ htaꞈ hk'a yawˇ k'oˆ leh, bon tawˇ bon tcuhˉ peuˬ taˍ ve, ha lehˬ bon hkawˇ liꞈ hpu cawˬ yehˬ, hk'aw lehˬ liꞈ hpu maˍ ve hk'aw, ha lehˬ bon hkawˇ chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ g'a kaˇ tuˬ, chi ha lehˬ kanˉ te taˍ ve, teˇ nyi hiˆ ha pa k'awꞈ chi hiˆ hk'aw kaꞈ te yaˇ, shaˍ laꞈ lawˬ ma teˇ chaˇ htaˇ G'uiˬsha kuˬ hk'aw leh, shaˍ laꞈ lawˬ caˇ leh teˇ caˇ htaꞈ k'awꞈ peuˬ taˍ leh, shaˍ shaˍ naˍ kaꞈ te laˇ ve, yawˇ hui ka tiꞈ yeˬ ve hk'aw chi ha te ve kanˉ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi hk'a gaˬ yeˬ laˇ uiˍ laˇ chehˇ. htaˇ G'uiˬsha kuˬ hk'aw leh, shaˍ laꞈ lo jaˇ leh te caˇ htaˇ k'awꞈ peuˬ daꞈ leh, shaˍ shaˍ naˍ kaꞈ te laˇ ve, yawˇ hui kaꞈ tiꞈ yeˬ ve hk'aw chi aꞈ te ve kanˉ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi hk'a gaˬ yeˬ laˇ uiˍ laˇ chehˇ. Laˇ tsuhˇ